Atay, dakpan ko guys. Nice PG guys, dakpan ko. Sir, may hapon sir. Lisensya? Sir, violation ako sir. Sir, violation ako sir. Para mo sir, violation ako. PG. Okay, violation ako. Sir, violation ako ito na. Sir, masilo alat ako sir, maluoy ka na ko sir. Hello, padakpa sir. Sir, maluoy ka sir. No. Masilo na. Umba, dua kahiwa, rice, dua kaputos ko. Okay. Mati ka na sir. Ako na mahala rin. Ako lisensya ako sir. Yun. Dumaan mo sir. Huh?